Aeroki messiboksi traditsioonilisele oransile värvikujundusele on sel aastal lisandunud ka roheline ning kiri Jämera. Mis seob Soomest tuntud kaubamärki Jämera nüüd Aerokiga? Sel aastal ehitusmessil me oleme esimest korda väljas nüüd kahe poolega. Vana hea tuntud Aeroki kaubamärgiga ja siis uue eelmisel aastal ostetud Jämera kaubamärgiga. Kindlasti palju teistelt teavad. Jämera kaubamärk on Soomes väga tuntud juba alates 74. Aastast. Ja see sisaldab siis endas terve rida valmisprojekte, tervik lahendusi, kus kliendil on siis võimalik juba nii projekti staadiumist alates saada, kas või võtmed kätte variandina, siis erinevaid valmisprojekt lahendusi. Kõik need Jämera kataloogi projektid on eelkõige mõeldud konstruktsioonis siis meie kõige soojapidavam Ecotherm 500 blokist koos siis sinna juurde kuuluvate silluste, laepaneelide ja kõige muuga, mis meie toote nimekirjas on. Samas tahaks rõhutada seda, et nendes projektides kõik, mis meil Jämera kataloogides on, saab klient vastavalt soovidele teha ka ikkagi muudatusi, et need ei ole niivõrd jäigalt paika pandud, et seal ei saaks midagi muuta. Tahame Jämera kaubamärgil pakkuda ka seda varianti, et kui kliendil on ikkagi oma individuaalprojekt juba olemas ja ta tahab seda sellise terviklahendusena valmis ehitada, siis ka see on võimalik. Aga mis Aeroki poolel uudist põnevat lisaks vanadele headele toodetele? No, Aeroki poole peal me rõhutaksime just seda, et me oleme siin kergplokkidest ikkagi ainuke tootja, kes toodab sellist ühekihilist seinavarianti. Et meie kõige tuntum siis toode on ikkagi Ecotherm blokk laiuses siis kas 375 mm või 500 mm, et selliste omadustega blokke teistel tootjatel ei ole. Lisaks blokkidele on teil üks täiesti uus toode, mida senine näha ei olnud. See on siis selline blokki puru, kui kõige lihtsamalt väljenda. Jah, selle aastal me oleme jah välja töötanud sellise poorbetongraanuli, mis siis on väga hea materjal soojustamiseks, kui on tarvis siis puistes soojustada, näiteks lagedele anda kaldeid. Ta on väga hea soojapidavusega ja lihtne paigaldada. Vahe kommentaariks olgu öeldud, et kui teil on plaanis midagi ehitada või